Zaj dab neeg ntuj txawm teb raug hais txog lub noob neej nyob ntiaj teb. Zaj dab neeg no mas thaum tej laus khwv hais qhia ib tiam dhau ib tiam los mus, tab sis tej tug ho hais txawv ib yam, tej tug laus ho qhia hais txawv ib yam, nyias piav nyias, tab sis mas txoj kev mus tej zaum yeej yog tib qho. Tej tug hais txiav ib yav tom ntsis, tej tug ho hais ib yav hauv paus mus txog nruab nrab, ces tso tseg lawm. Tab sis tus ceem muab nim no soj ntsuam los mloog zoo zoo los ces nws yuav tsum yog ib zaj teeb puag thaum luaj hauv paus mus txog qhov kawg. Tiam sis ib leeg nco ib zaj ces piav rau tej xeeb leej xeeb ntxwv mloog ces ib leeg thiaj piav mus ib yam. Tej tus piav tsis kawg tso tseg lawm, tej tus ho piav tom nruab nrab mus rau tom ntsis lawm. Ces ntau ntau txheej los ces thiaj li nyias hais nyias lawm, tiam sis muab sib piv los ces yog tib zaj. Raws li hnov tej laus khwv hais los mas lub ntuj thaum ub tau puas ntsoog ib zaug, ces luag hais tias yog ntiaj teb raug dej nyab, tej laus hais na. Tab sis mas dhau ntawd los ces nyuag puas tsav puas yam tib neeg nyob rau ntiaj teb los tuag tag, puas tsav yam raug puas ntsoog tag, tab sis ua cas ho seem tawm los yog ob tug neeg, ib tug ces yog poj niam, ib tug ces yog txiv neej. Ob tug no nkawd tau nyob ua ke los tau ib lub sij hawm ntev xyoo los mus kawg nkaus. Nkawd kuj tsis paub hais tias koj yog zoo li cas, kuv yog zoo li cas. Nyob thiab nyob nkawd mam li loj tuaj tsheej neeg tsheej nkauj tsheej nraug, mam paub hais tias ib tug yog poj niam, ib tug yog txiv neej. Nyob nyob nkawd mam li xav muaj txoj kev sib hlub, nkawd thiaj li tau nim no los sib tham hais tias cia nkawd pw ua ib txaj, ua ib qho chaw pw. Ces nkawd kuj tau sib tham hais tias yuav ua li cas lub neej thiaj yuav muaj nim no neeg ntxiv, muaj tub muaj ki ntxiv, es thiaj yuav los nyob nim no sov lub teb lub chaw. Nkawd sab sab laj tag ces tus twg los tus yeej xav pom txoj kev hlub thiab. Tab sis nyob nyob muaj ib hnub tau los pw ua ke, tus txiv neej nws tau hais tias, Ziag no wb los pw ua ke, nyob ua ke seb nim no puas muaj me tub me nyuam, puas tsim tau lub noob neej, puas tsim tau tib neeg los ntxiv wb. Ces tus txiv neej txawm hais tias cia tus txiv neej pw tuaj saum toj, kom tus poj niam pw tuaj hauv qab, es seb nkawd puas tsim tau neeg los nrog nkawd nyob hauv lub ntiaj teb no. Tus poj niam tsis kam, tus poj niam txawm hais tias tsis tau, yog hais tias wb yuav pw li no ua ke, yuav tsim noob neej mas koj tuaj hauv qab, cia kuv tuaj saum toj, mas seb wb tsim puas tau peb lub noob neej tib neeg. Sib cam lauj, tus uas yog txiv neej los yuav tuaj saum toj, tus yog poj niam los yuav tuaj saum toj. Sib hais li cas los tsis haum, ces thwm hais tias nkawd kev sib hlub tsis tshwm sim li na. Nkawd nyias tseem nyob nyias thiab, los nyob ua ke pw ua ke, tab sis mas tseem tsis tau xam maj hais tias yuav nim no ua muab kev sib hlub ua ke tau es kom nim no muaj tub muaj ki tau. Ces sib hais li cas los tsis haum. Nyob nyob muaj ib hnub os, tus txiv neej thiaj li xav xav tau ces thiaj li kwv tau kwv txuas rau tom hav zoov lawm. Mus lawm ces thiaj txiav ntoo tho ua qhov cos, txiav cav cos ua yav cav cos, ua dauj cog nce cog khav neb coj los teeb zoo zoo lauj. Yeej ua tau nplej tau pob kws lawm thiab, ces thaum ntawd mas muab nplej los rau tuav. Pom hais tias nplej tau ua tau mov noj lauj, thiaj los caw tus poj niam mus xyuas hais tias, Ub, koj yog poj niam na, mas koj mus saib lub noob neej Hmoob qhov no na, lub cos no, lub qhov cos hauv mas piv sam hais tias yog tus poj niam. Yav cav cos thiab tus dauj cog mas piv xam hais tias yog tus txiv neej. Mas tus txiv neej tuaj saum toj muaj tus dauj cog, yuav tsum tuav cov txhuv, cov txhuv thiaj nti thiaj zoo thiaj ua tau noj. Mas piv xam hais tias yog wb no los cia kuv tuaj saum toj mas koj tuaj hauv qab, wb thiaj li yuav muaj kev sib hlub, wb thiaj li yuav tsim tau neeg los nrog wb nyob. Hais tag li no los tus niam mus ntsia tag tsis txaus siab thiab, tsis tau kam li no mas tej zaum koj lam hais xwb, qhov no yog koj lus xwb. Cia kuv xav ob peb hnub tso no lauj. Tus niam hais, tus niam xav tau ob peb hnub, nqa rau nqa txaug mus ntaus zeb ntag lauj. Ntaus laib kiag ib lub zeb muab phua kiag ua ob sab, thov kiag ib sab hauv qab, lub qhov tshab plaws ua kiag ib tug ntoo ntsia kiag rau hauv tawm kiag ib nyuag qho tuaj, peb Hmoob hu ua tus ntawm zeb no lauj. Sab saum toj tho kiag ib lub qhov, tso plhuav khwb kiag rau tus ntawm ntawd, mam li xam maj muab lub zeb ntawd tig kiv mus kiv los tau lauj. Muab pob kws muab nplej rau zom tau tawm los ua tau mov noj thiab, thiaj li mus caw kiag tus txiv neej los xyuas ntag, thiaj piav zoo zoo hais tias, sab hauv qab no piv xam hais tias yog tus txiv, sab saum toj ua ib lub nyuag qhov mus khwb rau sab hauv qab uas muaj tus ntoo taws ntsees hauv tuaj uas peb hu ua tus ntawm zeb. Ces khwb rau ces thiaj kiv tau, lub zeb saum toj tsis poob tau, ces thiaj li tau mov noj. Mas nim no tus poj niam thiaj hais tias, sab hauv qab mas piv xam hais tias yog tus txiv, tus txiv neej nyob hauv qab thiaj muaj tus ntawm zeb ntawd tsa cov tuaj. Tus niam tuaj saum toj muaj lub qhov mus khwb rau, mas thiaj tsim tau kev sib hlub, thiaj muaj tub muaj ki tau no lauj. Ces thaum ntawd lauj, ob tug sib khav khoob lauj, koj zaj los zoo li yog, kuv zaj los zoo li yog, tiam sis mas tseem tsis tau nyoo, tseem los sib khav khoob, twg twg los tsis kam pw tau hauv qab thiab, tsis kam muaj txoj kev sib hlub sib pub tau thiab. Ces ob tug nyob nyob thiab lauj, ces nyob rau xab maim ntawd mas tsis paub Hmoob pheej hais tias muaj Yawm Saub thiab no lauj, thiaj sib coj mus cuag Yawm Saub lawm lauj. Mus piav nyias piav nyias zaj qhia Yawm Saub tag, Yawm Saub tsis pom qab txiav txim rau thiab. Ces Yawm Saub kuj nim no xav mus xav los, yuav txiav txim rau ib tug los ntshe ib tug yuav tu siab thiab lauj. Ces cia ua li no, cia nkawd sib xeem dua thiab seb. Txiav txim rau nkawd sib xeem lauj, ces thiaj hais tias, tam sim no luj ib co khoom kom hnyav ib yam nkaus tso rau qhov no, ntsuas txoj kev mus kom deb ib yam nkaus. Piv xam hais tias mus qhov no lawm tod li niam no 10 tawm mev, 20 mev tej, niam no peb hais mev, thaum mas lawv tsis hais na, lawv hais pes ruam kev npaum los lawv hais lus dab tsi tsis paub. Ces ev cov khoom kom hnyav ib yam nkaus, mus ko taw qhov ntawd lawm tod, mus txog tom qhov chaw tod, mus txo cov khoom nqes twg twg, maj mam txo zaum twj ywm tes tsis tiag av li, txo tau khoom twj ywm cia ces tus ntawd yog tus yeej. Ho yog ev khoom hnyav sib npaug zos ntawd mus txog tod, twg twg mus txo cov khoom rau hauv av, es yog ntog npaum lawv vaj muab tes mus txheem av lawm ces tus ntawd yog tus tais, ces tus ntawd yuav tsum tau tuaj hauv qab no lauj. Ces thiaj li ua li kiag pom zoo. Yawm Saub phua lub txim li ntawd tag, txoj kev sib tw tag, luj khoom lauj, nrhiav pov thawj lauj, ces ntsuas kev luj khoom ces ev mus lauj, ev mus txog tus txiv neej ev kiag nra khoom mus txog ntua maj mam zaum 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 tso plhuav tau cov khoom rau hauv av tus yees ntag. Tus poj niam thib mus kiag, ev kiag cov khoom mus tau ib yam nkaus, mus txog ntua tom qhov chaw tso khoom ntawd ces zaum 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 khoom twb tsis tau ti av ces yuav ntxeev tiaj lawm, laib muab tes mus tiag av kiag ces mam txo tau khoom lauj. Ces thiaj tias, zaum no ces poj niam swb na, poj niam yuav tsum tuaj hauv qab na, no lauj. Ces thaum txiav txim li ntawd tag, tus poj niam tsis tau kam li thiab ntag. Tias zaum no zaum ib xwb, twv zaum ib xwb mas tsis tau kam, cia twv ib zaug ntxiv. Thov Yawm Saub muab ib yam txuj ci los twv ntxiv thiab, yog swb tiag tiag ces mam li nyob no. Ces thiaj li tias, yog li ces tsis no ua no, cia tus txiv neej yoo dab ntub niam no peb hmos, cia tus poj niam, niam no, yog lawm lauj, tus txiv neej yoo dab ntub peb hmo, tus niam ces pw tam siab nyiam yuav ua li cas los ua, nyob ncig pw tsaug zog, tus txiv neej tsis pub pw li ntag, kom nyob qhov muag rua pliav ncig muaj neeg ntsia ntsoov ntag peb hnub peb hmo, npam no mam tso tus txiv neej mus pw. Ces niam no txiv neej pw tsaug zog lawm poj niam mam mus xuas seb puas laib kam. Yog hais tias laib, ces thiaj hais tias poj niam ua tus yeej, tsis laib ces txiv neej ua tus yeej. Ces npam no thiaj li sab laj txaus lauj, thiaj tau loo ntag. Tus txiv neej yoo dab ntub tau peb hnub peb hmo, poj niam pw tam siab nyiam ntag, pw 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 txaus hmo ntawd txog thaum kom txiv neej pw tsaug zog ntag, txiv neej tsaug zog ua qaj qaug nyo lauj. Tus poj niam nkag kiag mus xuas txiv neej os, hle ris hle tsho, muab ua li cas los tsis laib kam lauj. Tus txiv neej ces tsaug zog tib tug niag muag liv muag luav, tsis paub dab tsi li lauj. Ces ua li cas tsis tau kam ces nyob lauj, swb no ces npam no, zaum no txog thib tus poj niam yoo dab ntub, tus txiv neej pw no ces Tus poj niam ho yoo dab ntub peb hnub peb hmo, tus ua txiv neej ntawd pw tsaug zog tam siab nyiam. Thaum txog caij luj tso tus poj niam mus pw tsaug zog, cov pov thawm ntawd tiv tas tus txiv neej nkag mus ntag lauj. Nkag txog ntua muab tus poj niam ris tsho hle tag nrho, tsis hnov li lauj. Tus txiv neej ces niag khoom muaj sia los pob, ces txiv neej ces khov kho ntag lauj, sam plhawv rau nphawv nphoov tau kam kiag lauj. Tus poj niam hnov los ces hu, ib ce txawv tag lauj, ces thiaj paub tias yus swb lauj. Ces thaum ntawd lawv cov pov thawj thiaj los noog tias, Ziag no neb puas tau txiav txim siab, yuav li cas tiag? No ces tus poj niam thiaj li los lav loo tias, Cab peeb lawm lauj, ziag no ces nim no kuv mam li tuaj hauv qab, cia tus ua tus txiv neej ntawd tuaj saum toj, seb wb lub neej neeg zoo cas no lauj. Ces ziag no ces nkawd tau los nyob ua ke pw ua ib txaj. Niaj hmo cia tus txiv neej pw tuaj saum toj tam siab nyiam, muab kev sib hlub los sib pub lauj. Thaum ntawd pom tau txoj kev sib hlub lauj, sib txaus siab lauj, ob peb hnub os, hnub tsis ntev hmo tsis ntau os, ua cas tus poj niam os txawm siv plab loj zuj zus tuaj ntag lauj. Nyob nyob mus puv cuaj hlis xwb os, poj niam txawm siv yug kiag laib tug tub ntag lauj. Ces thaum yug tau tus tub ntawd ces nkawd sab sab laj tau ib tug tub ces vam no lauj, muab tus tub no hu ua Tub Vaj no lauj. Ces Tub Vaj thiab lawv peb niam txiv tub nyob nyob tau tsis ntev thiab ntag lauj, ua cas tus niam txawm siv rov qaug qav dua thiab lauj, nkees lauj, nqhis ub nqhis no lauj, nqhis nqaij os, nqhis mov, nqhis ub nqhis no. Tus leej txiv ces niaj hnub mus nrhiav ub nrhiav no rau noj, nqhis dab tsi los nrhiav kom tau los rau noj. Ces puv cuaj hlis rov qab yug kiag tau ib tug yog tus ntxhais lauj. Ces ziag no ces tus ntxhais ntawd ob tug niam txiv thiaj sab laj, Tus me ntxhais no wb yug tau ces wb muab hu ua Maiv Tsab no lauj. Ces npam no laib tus ntxhais hu Maiv Tsab, tus tub hlob hu ua Tub Vaj. Ces Maiv Tsab yog tus ntxhais yau Tub Vaj lawm. Ces lawv muaj plaub niam tub ntag lauj, plaub niam txiv tub lauj, nyob ua ke os, muaj txiv muaj niam muaj tub muaj ntxhais lauj. Nyob zog tsis ntev tom ntej, ua cas tus poj niam txawm siv rov qab nkees dua lauj, ua txhum txhoo nkees nkees qaug qav lauj, dab tsi los tsis xav noj lauj. Ces zoo nkaus yuag zuj zus tuaj thiab ces Tub Vaj thiab Tub Vaj txiv ces txhawj txhawj lauj, nrhiav nqaij rau noj, nrhiav ub nrhiav no rau noj ces noj noj, tsis ntev hnub ntau hmo, ob peb hlis xwb ua cas leej niam rog tuaj puv tuaj lauj, plab loj zus tuaj thiab lauj. Puv cuaj hlis rov qab yug kiag tau ib tug ntxhais thiab. Ces sab laj lauj, Tub Vaj los loj paub tab thiab lauj thaum ntawd na. Tub Vaj nrog Tub Vaj niam thiab txiv lawv sib tham ntag, Kuv hu ua Tub Vaj lawm, tus muam nrab hu ua Maiv Tsab lawm. Zaum no tus no yog tus ntxhais thiab, peb muab nws ua Maiv Lis xav no ces ua li kiag, hu kiag ua Maiv Lis. Ces ua tau lawm peb nus muag lauj. Niam thiab txiv los yeej nyob ntev ntev, ua nkauj laug nraug laus sib xeem sib xeem sib cam sib cam txoj kev tuaj hauv qab tuaj saum toj ntev ntev twb laus mam los ua neeg ces yug tau lawm peb leeg xwb ces twb tas me nyuam lawm lauj, tsis muaj me nyuam lawm. Ces xav mais ntawd ces tiv tiv no thiab lauj, tiv tshav lauj, pw tsis muaj vij tsam vov thiab lauj, yoov tom tom thiab lauj, muaj mob thiab lauj. Ces laus zus yuav tuag lauj, me nyuam tsis yug ntxiv thiab lauj. Ces ob tug niam txiv ntawd txawm hais rau Tub Vaj thiab Maiv Tsab thiab Maiv Lis lawv tias, Ab, cov me tub me ntxhais, yug tau nej peb leeg xwb, wb laus lawm wb yuav tuag, nej nyob tshuav nej peb leeg xwb, ntshe lub noob neej yuav tsis muaj nawb. Tib neeg nyob ntiaj teb no yuav tsis muaj, nyob tsam nej nim no tsis paub nyob, nej tsis paub ua noj ua haus, ces puam chawj na, tsis muaj qhov twg lawm, ntuj kawg xub zeb, tub kawg xub ntoo, teb kawg xub ntoo lawm, cas pees lawm, nej loj tiav nkauj tiav nraug ces nej sib yuav nawb mog. Ua niam txiv ib yam li wb nawb. Wb ua niam ua txiv wb hais li ntawd rau nej ces nej los ua niam txiv nej nyob ua ke pw ua ke ces nej muaj tub muaj ki ces nej yuav ua nej me nyuam niam me nyuam txiv os. Ces nej tej me nyuam mas mam li tsim noob neej lawm tom ntej ces thiaj muaj neeg kav ntiaj teb, nej thiaj li tau luag nyob thiaj tsis ntshai dab ntshai tsov, thiaj ua tau noj tau haus nawb. No ces niam txiv qhia tag cas hnub tsis ntev hmo tsis ntau, txiv los tuag niam los tuag lauj, lawv muab mus faus tag. Nyob lawv tiav nkauj tiav nraug tag, Tub Vaj txawm los hais Maiv Tsab hais tias, Kuv me muam Maiv Tsab, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav tuag nkawd yeej hais tias kom peb sib yuav es thiaj tsim tau neeg los nyob ntiaj teb no nrog peb, peb thiaj li tau luag no nawb. Es tam sim no peb twb loj tiav niam tiav txiv ces cia peb sib yuav xav no ces, Maiv Tsab hais tias, Tub Vaj, koj yog kuv tus nus kiag, wb txhob sib yuav, peb nyob li no xwb puam chawj. Ces Tub Vaj hais tias, Nco ntsoov niam thiab txiv cov lus, nkawd yeej qhia hais tias nim no kom uas nim no peb sib yuav thiaj li tsim tau noob neej Hmoob thiaj muaj tus los nrog peb nyob ua yaig ua luag los kav teb kav chaw. Yog peb tsis sib yuav tag peb ces tas li no ne, ces yuav tsum tau yuav pob no rau Maiv Tsab ces Maiv Tsab tias, Koj yuav kuv tus niam hluas, koj mus yuav Maiv Lis, es ces kuv nrog neb nyob xwb. Ces Tub Vaj tias, Tsis tau, koj yog tus hlob yuav tsum yuav koj ua ntej. Ces cas pees lauj, Maiv Tsab cam tsis yeej Tub Vaj lauj. Ces Maiv Tsab thiaj li tau sab laj nrog Tub Vaj hais tias, Tub Vaj, tam sim no ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo, tshuav peb peb leeg xwb. Yog koj hais tias li cas los yuav xwb no ces ua no xav, koj kwv kuv niam thiab kuv txiv nkawd txhib zeb txhib saum toj. Txhib saum toj mas yog txhib niam nawb, hauv qab yog txhib txiv. Kuv niam nkawd thiab kuv txiv nkawd tsim los nkawd yeej hais li ntawd na. No ces tab sis mas nim no peb Hmoob mas peb Hmoob tias txhib saum toj yog txhib txiv, hauv qab yog niam. Tab sis mas thaum tub Vaj niam thiab txiv tsim ces nkawd hais tias txhib hauv qab yog txhib niam, txhib hauv qab yog txhib txiv, txhib saum toj txhib niam no. Tiam sis nim no peb hais pib lawm no na. Ces tub Vaj kwv txhib, nim no txhib niam saum toj rau pem roob lawm. Maiv Tsab dov txhib txiv, txhib hauv qab sab hauv qab rau nram kwj ha lawm. Ces kom tub Vaj dov pem roob los yog hais tias txhib zeb uas yog txhib niam saum toj ntog los tseem los khwb kiag txhib txiv hauv qab li qub thiab ces Maiv Tsab tau loo yuav tub Vaj los yuav no ces, sib tham tag ces ua li los, sab laj ua no es seb lub neej thiaj yuav zoo, yog tsis ua no mas nyob tsam ib ntsis ho tsis zoo thiab. Wb yog nus muag lawm wb yuav tsum ua no thiab, yog niam txiv twb hais li ua no yog zoo thiab no ces wb sib yuav lub neej thiaj zoo tau no ces tub Vaj kwv loo rau pem roob, Maiv Tsab dov kiag txhib txiv rau nram kwj ha, Maiv Tsab coj mus taab kiag rau nrad cia. Tub Vaj mam dov pem roob los mus, txhib zeb ces ntog ncaj qha los mus khwb kiag txhib txiv thiab lauj. Ntawv zeb ces rov qab khuam nkaus rau lub qhov zeb saud li qub thiab ntag lauj. Ces nkawd ob leeg mam mus kuaj lauj, mus kuaj, thwm lauj, yuav los yuav lauj, cas peem. Ces tub Vaj thiab Maiv Tsab nkawd thiaj sib yuav. Ces npam no nkawd sib yuav tau hnub tsis ntev hmo tsis ntau lauj, ces tub Vaj ho mus tham Maiv Lis ntag lauj. Hais Maiv Lis hais tias, kuv me muam Maiv Lis, thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav tuag yeej hais tias kom peb sib yuav es seb peb tsim puas tau neeg nyob ntiaj teb no los nrog peb nyob kom tau luag thiaj tsis ntshai dab ntshai tsov, nyob thiaj sov zej sov zos, es yuav ua li cas no ces Maiv Lis hais tias, tub Vaj, koj yog kuv tus nus, koj twb yuav Maiv Tsab lawm, ces kuv yog koj tus muam, kuv nrog neb nyob xwb tau lawm, neb kav tsij sib yuav es kuv nrog neb nyob xwb. Ces sib hais mus mus los los, tub Vaj hais tias tsis tau, kuv niam kuv txiv hais li cas ces ua li ntawd, kawg lawv qhia li ntawd lawm ces nim no kuv thiaj hais li no ces thiaj txim nawb, kuv hlub koj thiab, wb sib yuav xwb, tshuav koj ces ziag no ces yuav koj thiab, ces koj txhob xav li cas no ces Maiv Lis kuj hais tias, cas peem lawm, tub Vaj, yog koj hais tias yuav xwb xwb no ces kuv no xav, nim no kuv tuav txoj xov rau sab kwj deg tim no, koj nqa rab koob mus sab kwj deg tid, koj tib txawb rab koob los yog hais tias lub qhov koob tseem los chob kiag txoj xov ntawm kuv tes tau no ces wb mam sib yuav. Ho yog tsis chob no ces koj yuav Maiv Lis, Maiv Tsab xwb, kuv ces nrog neb nyob xwb. Ces tub Vaj kuj tias ua li los ua li tau no ces Maiv Lis tuav kiag rab koob nyob ib sab kwj deg tim no, tub Vaj nqa kiag rab koob rau sab tid, tub Vaj tib teb pov rab koob los chob kiag txoj xov ntawm Maiv Lis tes thiab ntag. Li yus chob laib koob yus yuav ntxiv khaub ncaws thiab ntag ces muaj tseeb lawm lauj, niam thiab txiv qhia los ntshe yog tiag lauj, nyaj yuav tsis txhaum, yuav tsis npam peb cov nus muag ces yuav los yuav lauj no ces Maiv Lis thiaj nyoo los yuav tub Vaj. Ces thaum ntawd los ces thiaj hais tias Maiv Tsab yog tus hlob, xub yuav Maiv Tsab ces Maiv Tsab ua niam hlob. Maiv Lis yog tus yau, Maiv Lis ho yuav tom qab ces Maiv Lis ua niam yau. Ces los txog lub zij ceeb niam no, Hmoob thiaj sib siab phem thiab tseem pheej coj ntsoov txoj kev yuav niam hlob niam yau, yeej vim yog thaum lawv cov nus muag lawv sib yuav tau lawm. Ces nim no Hmoob thiaj tseem pheej muaj pluaj niag siab xav hais tias xav yuav tus no tag yuav tus tod thiab. Ces yeej vim yog qhov no muaj keeb kwm li no los lawm. Ces thaum lawv sib yuav tau lauj, ces nyob hnub tsis ntev hmo tsis ntau lauj, Maiv Tsab os plab loj zus tuaj lauj, muaj me nyuam lauj. Ces thaum Maiv Tsab muaj me nyuam puv 9 hlis, Maiv Tsab txawm sis yug kiag tau ib tug me nyuam los ntag lauj, tau tus tub khov kho los lauj. Ces lawv mam sib sab laj os, lawv mam hais tias, Ziag no tub Vaj nws yog tus tub hlob, nws hu ua Vaj, ces peb nrhiav xeem rau peb cov me tub me nyuam lauj, tso tus no yog tus hlob ces hu ua xeem Vaj no lauj. Sab laj pom zoo ces ua li ntawd los ua li no lauj. Maiv Tsab tus tub hlob ces thiaj muab nim no tis xeem rau ces hu ua xeem Vaj. Ces nyob tsis ntev hnub tsis ntau hmo, tus me nyuam ntawd nyuam qhuav txawm ua si khawv khuav xwb, ua cas Maiv Tsab os txawm siv rov qab nkees qaug qav ntag lauj. Dab tsi tsis xav noj lauj, ntsoos tuaj lauj, hais tias yuav nkees nkees yuav tuag lauj no ces tub Vaj tias tsis ntshai, kuv mam hlub koj, nrhiav ub nrhiav no qab qab koj noj ces koj yeej muaj zog xwb. Nrhiav khoom noj qab qab rau, nqhis dab tsi yuav los rau noj tas txhua tsav txhua yam, nrhiav nas nrhiav noog rau noj txhua yam. Ub, tau ob peb nyuag hlis xwb Maiv Tsab plab rov qab loj zus dai vias tuaj lauj. Hnub tsis ntev hmo tsis ntau puv 9 hlis xwb rov qab yug kiag lawv ib tug thiab, lawv ib tug tub thiab ces lawv los sib sab laj, yog li es tus no ho yuav hu li cas, yuav muab ua li cas? Thiaj hais tias, thawj tug twb muab hu ua xeem txiv lawm ne, xeem Vaj ne, tus no kuj xeem Tsab los pob no na. Ces Maiv Tsab tus me nyuam thib ob ces muab ua xeem Tsab. Ces ub, nyuam qhuav yug tau tus ntawd ob peb hnub xwb ho ua cas Maiv Lis txawm siv nkees tuaj thiab lauj. Qaug qav tuaj lauj. Peb Hmoob nim no hais tias qaug qav no yog muaj me nyuam ces nkees xwb lauj, nqhis ub nqhis no lauj. Ces tub Vaj nrhiav nrhiav rau noj tam siab nyiam, ub, puv dawb paug tuaj lauj, zoo nkauj rhib lauj, puv 9 hlis xwb yug kiag lawm ib tug los thiab. Ces ho sab laj seb yuav muab ua xeem dab tsi lauj no ces thiaj tias, yog Maiv Lis tus thawj tug ces muab hu ua, muab nim no tis ua xeem Lis na no ces ziag no lawv peb tug me nyuam hlob ces laib xeem Vaj, xeem Tsab, xeem Lis. Dhau ntawd ces hwj, hnub tsis ntev hmo tsis ntau tus plab loj tuaj lauj, tus yug ces muab hu ua xeem Lauj lauj, tus yug, tus niam yau yug hu ua xeem Thoj xeem Vwj zuj zus lauj. Ces ob tug niam ntawd ces sib hloov nto yug me nyuam ces ub yug qav tub qav ntxhais ces muab ua xeem ub xeem no. Tam sim no tag nrho peb ces khwv li yog yuav muaj txog 16 17 xeem Hmoob ces yog ob tug niam ntawd yug los ces npam no lauj, tub Vaj thiab Maiv Tsab thiab Maiv Lis lawv me nyuam kawg thiab lauj. ces tsis yug ntxiv lus ces peb Hmoob ces thiaj muaj npaum ntawd xeem xwb, yog lawv yug yug lawv tas me nyuam ces thaum lawv yuav tuag ces lawv thiaj hais no: Cov me tub cov me ntxhais nawb, ziag no peb yug tau nej muaj npaum no xeem lawm, ces qhov yuav sib yuav nus muag sib yuav ces tsuas pub peb peb tug no xwb nawb. Dhau qhov no mus ces nej tsis txhob mus sib yuav nus muag, tsis sib yuav nus muag lawm. Peb tis nej ua xeem ub xeem no lawm ces yuav tsum cia Hmoob Lauj yuav Hmoob Lis, Hmoob Lis yuav Hmoob Tsab, Hmoob Tsab yuav Hmoob Vaj mus es sib yuav li no mus thiaj ua neej zoo os. Ho twg twg yus rov qab yuav yus cov ces ua neej tsis zoo nawb. Peb twb tsim tau nej npaum no ces nej nco ntsoov txhob sib yuav lawm, ib xeem mus yuav ib xeem xwb nawb. No ces ub txij ntawd los cov me tub me nyuam thiaj pab ti npav li no los ces yog ib xeem lawm ces thiaj li tsis kam sib yuav li. Niam hais txiv yeej tau hais tseg lawm, yog tus twg tsis mloog tseem mus sib yuav ces ua neej tsis kawg paus kawg ntsis tsis zoo. No ces niam no peb Hmoob ces thiaj li tsis kam yuav li. Yog yus mus pom kiag yus ib xeem ces zoo zoo nkauj los zoo li yeej tsis zoo li, yeej tsis muaj lub siab yuav mus tham li. Ces yog vim qhov no no niam hais txiv tau hais tseg lawm, yog tus twg mus ua dog dig ces ntshai ntshai nyob tsam khaum thiab. Ces txij li thaum ntawd los lauj, muaj ntau ntau xeem, 16 17 xeem Hmoob lawm lauj. Ces txog thaum ntawd lawv ua dab ua qhua ua plig ua dab tsi ces lawv thiaj pheej nco ntsoov hais tias qhua Vaj Tsab xeem Lis no ua ntej, yuav muab los pov tub pov kiv, yuav muab los ua ib qho dab tsi los thiaj hais tias yog muab Vaj Tsab xeem Lis, muab xeem los pov no ces yog yeeb vim yog qhov no. Ces Vaj thiab Tsab thiab Lis no ces peb xeem no thiaj tias yog xeem niam xeem txiv, rau qhov Tub Vaj yog tus txiv, Maiv Tsab yog niam hlob, Maiv Lis yog niam yau. Ces peb tug no yog xeem niam xeem txiv ua ntej dua ntais. Cov tom qab ces lawv yug los lawv mam li tis los xwb. Ces cov tom qab yeej tsis yog niam yog txiv lawm, cov tom qab yog me tub me nyuam ncau mus xwb. Ces nim no lo lus qhua Vaj Tsab xeem Lis thiaj tseem hais los txog niaj hnub niam no. Ces nim no peb Hmoob ces thiaj li nco ntsoov lo lus no los ua plig, ua dab tsi ntau tsav ntau yam los Hmoob tseem pheej hais. Yog muaj me nyuam tes mus tuam choj, mus ua dab tsi, mus huam xeem, pov tej me tub me nyuam pheej tsis tshua loj zoo los pheej mus nrhiav xeem ces yeeb vim yog qhov no, xeem no yog xeem niam xeem txiv, es thiaj li pheej muab xeem ntawd los ua tus pov ces tej me nyuam thiaj loj. No ces qhov no ces yeej nco ntsoov ua los. Ces keeb kwm Hmoob los na, qhov uas nim no tsim ub tsim no los ces yeej yog lawv cov no tsim los. Ho qhov sib kheej yuav mus txeeb tuaj saum toj tuaj hauv qab los yog yeeb vim yog muaj qhov no los. Nim no txiv neej thiaj li pheej laib tuaj saum toj. Tab sis mas los txog tam sim xab maim kaub nab no ces cov poj niam muaj tsis txeeb tuaj saum toj lawm thiab os. Tab sis mas yog cia poj niam tuaj saum toj ces yeej yuav tsis tsim tau noob neej pes tsawg na. Ces yuav tsum yog txiv neej tuaj saum toj raws li zaj dab neeg los thiaj li tsim tau noob neej. Nyuag zeb nyuag cos los ib yam, puav leej yog lawv ua tus tsim los lawm. Tiam sis lub zeb mas nco ntsoov hais tias peb hais tsis raws li lawv cov ua niam no pog koob yawg koob ntawd tsim los lawm os. Lawv tsim mas tus niam xub xub thawj tsim lub zeb mas nws hais tias sab hauv qab yog sab txiv, sab saum toj yog sab niam no na. Tab sis mas tuag cees tiag tiag ces niam no peb Hmoob ces peb hais tias sab hauv qab yog sab niam, sab toj sab txiv no na. Zaj dab neeg no mas hais li ntawd. Es piav khwv nthov paum xwb mog qhov no na, hais khwv kom nkag siab. Ces zaj dab neeg ces yeej los tag li no thiab, tab sis mas tshuav ntau tus tej zaum lawv tseem hais phawm rau tom ntej thiab, tab sis ib leeg pheej hais ib yav, ib leeg pheej hais ib ceg ces raws li yus paub cov laus piav piav los ces tsuas paub li no.